Tēnā koutou e te whānau. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Seeing the face stirs the memory. Uh, tonight whānau was a bit of a big one. There was a bit to get through. But this is the end of our Pepeha series, uh, part 4, uh, Wāhanga Tuawhā. And tonight we used the mahi rākau. Time was a little bit short and we had some new manuhiri come along, so it was awesome. Some new faces. Seeing the face stirs the memory. And built upon that, we tried to do a kōrero remembering each other, the journey we've done, what we can remember from each other's mihimihis, and then a little bit of the pepeha. These guys have been doing their pepeha each week. Um, and we tried to recall something about that person and, and their pupils, and not just a whakatauki per se, but hopefully a pepeha that is part and parcel of them, and a little bit that talks about the stories we shared here, and a little bit of um, them and the pepeha, the sayings of their old people, but more so as a mihi from oneself and acknowledging them. But I'll try and I'll get cracking because I don't want to make it a big video for you, but um, I'm going to try and recall the story. But um, I'll put it together for you guys and you can have a bit of a practice. Um, but I'm just trying to kind of try and recall it from what, what we've just finished doing now. Um, there was a bit, and I had to juggle a bit because some people weren't there and some were, but we're still going to give it a go. And it's our love for each other, um, our love, our aroha ki te whenua, our love for our whenua, he aroha ki te reo, yeah, and our, yeah, he aroha, aroha nui ki te tangata. So nō reira, let's give it a go. Don't forget, have some good lighting, bit better than mine. Comb your hair and have a good, good, good feeling in you, good aroha in your heart, and try and recall the story from the mahi rākau. We did a little bit of mahi rākau for each person, and there was a few to acknowledge in our class and those who have joined us over the last couple of weeks. So here we go. Give it a go, and I'm sure yours will be better than mine. Nō reira, he kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koutou e te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai, ā, ki te kaupapa e hāngai ana ki te pepeha wāhanga tuawhā, te pepeha o tōku hoa. Nō reira, he kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Ā, tēnā koe. Tēnā koe ki tō mātou manuhiri i tēnei pō. Tēnā koe, Kararaina. Ko Taranaki, ko Ngāti Porou, ko Ngāti Kahungunu ki Heretaunga, ko Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa ngā iwi. Ā, nō reira, mai i Taranaki ki Te Tai Rāwhiti nei mātou e mihi ana, nō reira, tēnā koutou katoa. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe, Lana. Ko Ngāpuhi te iwi. Ko Whakapara te whenua. Ko Whakapara te marae. Ko Ngāpuhi, kōwhaorau, Ngāpuhi, nui tonu e. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe, Matariki. Ā, nō, nō Ingarangi, nō Kotirangi, nō Airani ō tipuna. Ā, ko Tāmaki Makaurau te whenua. He whānau kotahi tātou, nō reira, tēnā tātou katoa. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe, Kahira. Ko Ngāti Raukawa ki te tonga te iwi. Ko Horowhenua te rohe mai i Waitapu ki Rangataua, mai i Miria Te Kakara ki Kukutauaki. Nō reira, tēnā koutou katoa. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe, Hinerangi. Ko Amerikana te iwi. Ko Kansas te awa. Ko Kansas te whenua. Ka rongo au ki te hau. Ka rongo au ki te hau ora. Ka rongo au ki te wai. Ka rongo au ki te waiora. Ka rongo au ki taku tuakana. Ka rongo au ki te rākau. Mai te rangi ki te whenua. Hei whakaoho ake i taku moe. E kokoia, e ara e. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe hāngenge karaune. Puh! Ko Waikato te iwi. Ko Waikato te awa. Ko Waikato taniwha rau. He piko, he taniwha. He piko, he taniwha. Nō reira, tēnā koutou katoa. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe, Hiniora. Ko Ngāpuhi, ko Te Aupōuri ngā iwi. Kei te hiku o te ika a Māui. Ko te Atua ki te rangi, ko Te Aupōuri ki te whenua, nō reira, tēnā koutou katoa. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe, Wikitōria, Kāterina, te iwi ngaro pūriri. Ko Ngāti Hine, ko Ngāti Wai, ngā iwi. Ko Waikanohi te wāhi tapu. Ka tangi a Tūkaiāia kai te moana. Ka tangi a Tūkaiāia kei tuawhenua. Ko Ngāti Wai e haerere ana, tihei wā mauri ora. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe, Wāneha, kōrua ko Hākopa. Ā, ko Ngāi Pākehā te iwi. Ko Rangiwāhia te whenua. He tangata ākona ki te kainga, tū ana ki te ao, tau ana, nō reira, tēnā kōrua, tēnā koutou. He kitenga kanohi, he hokinga whakaaro. Tēnā koe e tō mātou kaumātua a Parakaia. Ko Ngāti Ranginui te iwi. Ko Tauranga te moana, ko Tauranga te whenua. Ko Mauao te maunga, ko Tūpaia te tangata, nō reira e koro, e koutou, tēnā koutou katoa. Ā, nō reira, e te whānau, huri rauna ki a koutou ngā mātāwaka o ngā hau e whā. Nei rā aku mihi me aku aroha ki a koutou katoa, nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ooh, that was a big one, eh? Pōmarie! Ka pai. You guys have a go. See what can come back for you. Little bit of recollection. I know it's been a long video. It's been a long time. But we've all been working together for a while now. But you guys have been working so hard from about May, from Haratua, doing the matawa, te hurihanga o te wā, matariki, uh, then ngā times and tenses, te arapiki tohu wā, and your mihi mihi, and now your pepeha. And this is a time to acknowledge each other, acknowledge um, our ancestors and our, yeah, our, our geographical and our ancestral affiliations. I send forth my love to you in the words of my, our papa and our old people. He poroporo ake, he pepeha. He aroha nui ki te tangata. He aroha nui ki te whenua. He aroha nui ki te pō. He aroha nui ki te, au, uh, ki te atua, mau tonu, āke, āke. Not just love per se, son, but one's absolute love for humanity itself, and our whenua, our people, and our atua and ngā āhuatanga Māori. Nō reira, pō marie e te whānau.